Көрөҕүт. Сыланара Түгриндигир өрүс Буор үрэх учаастагар Белай Гора олохтоохторо бөрө ыт булкаастаах кыыл оҕотун өлүгүн булбуттара. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдара суруналыыстарга бу кыылы көрдөрдүлэр. Кыыл оҕотун доҕор диэн ааттаабыттар. Маннык сэдэх көстүүнү Саха сиригэр төрдүс төгүлүн булаллар. Бастаан 2011 сыллаахха ыт сирэйэ эрэ көстүбүтэ. Дьэ ол кэннэ 12 360 саастаах өссө икки кыылы булбуттара. Оттон бу үһүс бөрө ыт булкаастаах кыыл 18 тыһыынча саастаах диэн быһаараллар. Төһө да тыһыынчанан сыл аастар, кини түүтүн, өҥүн-дьүһүнүн сүтэрбэтэх. Күн бүгүн бу булумньу Россия үрдүнэн ордук былыргы көрүҥүнэн биллэр. Кинини Саха сирин учуонайдара Швециятааҕы биир идэлээхтэрин кытта чинчийиэхтэрэ. Лю Видалин диэн профессор Швецияттан, уонна Дэниел Фишер диэн Мичиган палеонтологическай музейыттан. Ол кинилэргэ кэпсээбитим. Дьэ маннык хаҥа находкалар бааллар диэн, баран көрөбүт дуо диэн. Образец ылбыттара кып-кыра кусогу. Күһүн биир сыл кэннэ дьэ биир сурах кэллэ. Урук кэллэ. 18 тыһыынча сыл анараа өттүгэр өлбүт кыыл эбит диэн.